Звароты жыхароў Брэста на гэты раз у грамадскай прыёмнай Маскоўскага раёна прымае дэпутат гарадскога савета Сяргей Пухальскі. Адразу з некалькімі пытаннямі да яго звярнуўся Алег Капыркін. Усе яны тычацца уладкавання афганскага дома, што на вуліцы Валгаградскай. Пэўныя праблемы жыльцы вырашаюць сваімі намаганнямі, але не ўсё ім па сілах. Капитального ремонта у нас как такового еще не было. Подкрасили только. И за это время стоянка, которая перед домом, разрушается, ей пользуются не только мы, те, которые приезжают на рынок Лагуна в выходные дни. Очень большое напряжение на эту стоянку. В общем-то, разрушаются бордюры, тротуары асфальтированные, которые тоже уже нигде их нету практически. И, соответственно, вокруг дома тоже уже приходит в упадок. Няма ў доме безбар'ернага асяроддзя. Для некаторых жильцоў яно вельмі неабходна. Вот соседка привезла престарелую маму к себе домой, ее в поликлинику, с поликлиники на инвалидной коляске. И мы вот вдвоем с ее мужем еле-еле затолкнули эту инвалидную коляску по ступенькам в подъезд. Вот, то есть безбарьерную среду, конечно, надо думать. Даць афіцыйны адказ наконт вырашэння гэтых пытанняў грамадзяніну паабяцалі да канца года. Я буду консультироваться с начальником ЖЭС, чтобы решить этот вопрос в самое ближайшее время. Если же что-то не получится, то будем обращаться в администрацию за помощью и решение, окончательного решения этого вопроса. Былі іншыя звароты. Нагадаем, у грамадскія прыёмныя можна звярнуцца і з прапановамі па змяненнях у канстытуцыю, з пытаннямі развіцця рэгіёна. Працуюць яны не толькі пры гаррайвыканкамах, але і ў грамадскай арганізацыі «Белая Русь».